Pini jingki cethan ponji alam theke lapuhen lo. Ilitum anutin abang phu mate abang pistame e ok epran kimisen ke akenang sot. Lase Kepathu ining kehang penta penang an e ok epran aphan kimisen ekerabdo. Lase non ilitum basketball Kepathu aning kehang pik ariso tumpenle jingki cethan pon iglonang. Koson si basketball Kepathu nang jima lapen ke arona tang le arjudun lonang. Lasi non alang litum stame kachopha teng pendak akaswani dipu asaihem an wang iglo. Lasi korte nang litum phan akaswani dipu hin pen mate radio karjuara do ana hin pen stame kardom nang pajir iglo. Kardom. Lasi korte nang litum phan aprangsi karjupon kang tung kela puhen lo. Nang litum basketball Kepathu komentu bensi kapang cheng pon lo lapen ke komatsi nang litum phan ning nang kaparung pon lo nang litum than pachini igjima. Nilimen ke Rajib Tisso pe nili ke pangcheng ke 2019 aning kanwen prangsi ke dak di fulong mange basketball hai bang chihung hilang manili tum Don Bosco si patutu Don Bosco Junior College 7 mile long amat dak patu lo patu pen jerpotum nang hang lo ada 2020 ning kan lom pen ni hang long join nun lo ti fu ni hang dak court monai lo patu dum lo dak ke patu i ke cheng i ke penilo inspiration nang pi ke ni jerpo ino do jeng sopo han tek long men si ni li patu pang cheng ik lo Mesel. Adon tu korte pansame arjupon tu intung. Nang lista me komentu pensi basketball Kepathu dun cheng la pente komasinang li phan ning nang kaparung pola nang li than pachini igjima. Kardom, nelimen ke Sartung Timung, nelisitami 2019 na ningkan pensi basketball Kepathu pangcheng poniglo. Nelipan first nang introduce chengela nilijirpo pamo kaning je bangphu Rajib alang litum si nang hang poniglo, alang litum si nang than poniglo, nang baklang poniglo basketball Kepathu ahin lapen nilisitami la ni hang basketball club along si pathu dun bom. Adon tu korte hansame arjupon tu intung lasi korte nang lista me jethan igjima. Kardom nilimen ke Hingchong Rongphar nili basketball Kepathu interest ke ne class 8 pensi bangla 2016 aning kan hotlo ne hadak residential school sido amat hostel long sido do mat la senior tum hai Kepathu langdun mat interest mane asap o banglo pen hadak tournament hai da do pik inter house tournament pen la cluster CBSE school lang bang hai cluster do pensi la hai theglong pensi ne ta mane sabo inspire lo la hai mane basketball Kepathu dun mat la si hadak ne tum school long ta la hai coach wang la hai coach ne tum han than dun support si ne ta sabo interest wang da son pensi jibom pathubom thegbom non tan ta jibom la son la ne inspiration ke long ke ne senior tum pen Puthot adun tu alang li phan ta arjupon tu intung lasi nang lista me jethan igjima. Kardom nilimen ke Dorbar krupu ne pathu ke pangcheng ke 2014-15 lompen hai class 11 class foot ke do pensi ke pathu pangcheng neta seniors lumphan ke pathu ke thek long pensi neta inspire lo inke pu charlie bom lo ghoti si charlie ne so seniors lumpen langdun bom charlie dun bom lo neta inke ledun bom lo hai inke dak ghoti clubs ta do tournament ta do hodak chichini lo jirponum pen club long da pathu dun lo isibet club kali lo pathu dun lo club ke ghoti long konma kimi club ke one of the best clubs le hai North East long ke nili Kepathu dun cheng club ke the Ravagers budo isi ghoti long club hedi la dete Assam Rhinos office heroes pla dolang inke la det si nihang basketball club long itanon Pathu dun bom lo inke la pen ne ghoti charlie bom hota east zone pu dodo isi university games hedi zonel le lage sarita zone do east west north south itu mangi east zone si puri dun hai 150 ta teams dodo hodak hedi inke hodak pen si top 4 ke qualified in all India fan all India university kela si nita ghoti university si charlie la so nitum mga qualified on lo so khela hedi is on pen qualified on that nitum all India pathum lang basketball dam Hyderabad long pathum lake 2022 bon nitum pathum hai oda pathum lo all India university pen ke rank 11 an ke bangon lo ghoti university hai north east pen ke la pen ala dete nili Assam handani batai si represent long lo la Northeast Olympics Meghalaya long Tangte puthot nang litu han karjupon tu kang tunggela puhen lo nang litum non anutin stame pathu bom lo las elong weda club tong pathura petma mate nang litum kaprek si pathu pon nang litum than pachini igjima itum non bang please tame nihang basketball si pathu duning bom lo Mesan logor tenang litum than pachini pot lasi puthot kachini kang tunggela puhelo basketball Kepathu long aron atang nang litum than pachini ponjima Aprang sinili than pachini pon kangtung ke basketball Kepathu klama long hini goal mate ring pudodolo
la dak senil tum basket pa jang lo la pen isia align do nangli tum court long damre theklong ta hai lo isia line do la so line pen achar lo bote mate la so line pen sab so capture lo bote dak pen jong si ball bang shoot pulo tangte 3 points lo la pen la so line ar low a ring ben te bok head bote la bang 2 points lo la pen la bang so a ring a height a bang ke 10 feet basketball a game ke 4 quarters do example football along ke first half second half person si basketball long bang ke 4 quarters lo la pen dak india long non jasemet pathu bom bang ke fiba rules pen la so ateng pute per quarter long si 10 minutes la pen usa long a league to nba hala so a rules ateng pute 12 minutes basketball along ke aron natang da doiko fouls abang ke limited fouls do abang putin along si mane 5 fouls bang do lo jongsi la so bang phu 5 fouls kuridar lo bote mate la so bang phu phan mane pasta foul nep check lo pulo tangte alang li phan ke mane outdate po la bang ke personal foul busi pulo la pen adun thu bang ke team foul abang ke every quarter mate quarter is si long si pho do jongsi team along ke bang pho si do ek lo hai team along ke bang pho si do ek lo la pen jongsi team players tum jongsi pho pen abisi foul kurilo pulo tangte la bang ke la opponent na team tum bang free throw long ik po free throw bang ke football a son thot si a penalty ateng lo la si isia foul pen hini free throw long la pen isia free throw ke 1 point lo la pen basketball ke iri pen si ke pathu binak apot ekeng pen le tur lo putte la ta foul si counting that po pamo pen nili fouls la pen violation salam se nang than ponik lo non nili key player roles mate player to ma role salam nang than ponik po catching si la bangi point guard ke ball ke control abang lo point guard phan ki floor general boda pupu alang si ball distribute po ball bang mane a play bonai po alang si la pen second ke shooting guard mate primary scorer of the team puda pupu shooting guard abang si score po maximum points ke achar pen jetame la pen adun thu small forward bange inut versatile player mane ajatame claim la passing tame shooting tame ajatame alang a capabilities bang dolo la pen power forward tum bange maximum ke ring up bear si patu thu power forward tum ke a primary kam ke rebound ke and la pen post up po isia move do alanga teammate han kache pa free ji phan kache pass ji phan la pen center mate the big man center bange primarily ke defense ana thusi center a position bange ajon ki ding atum si patu thu center a primary kam bange rebound ke an mate jongsi ball shoot lo bote na ke chingda do ring pen la so ball ke nep dun la pen paint puisi area do ring a bare area phan ke paint bosi pulo la si paint along nang ki dominate mate nang ki score dun phan si mane center tum nang akerap thidung do la pen akaprek rule do team along sixth man puta do sixth man bang ke basketball ke pathu long ke primarily bang pho atum si pathu thu substitute along nang ke chelardun a player bench along dolo pulo tangte team I energy la pen game a situation tame nang lang dun thek la si sixth man bang ke alang ke nut substitute player sixth man bang ke game a situation koson ma scoring anat defense anat koson ma alang bench pen nang lang dun po la pen coach advice pen si mo game along nang sun dun po defense la pen scoring anat kopunat si priority pinning ma sixth man bang si nang ludun po la pen nang pathu donik po la pen adun thu do lang defense specialist jongsi opponent na player long inut komadni Kepathu mesen abang do score ulo pulo tangte coach abang inut defense specialist aphan than po inke alang phan si papanep dampo komama ke score naya phan mate best scoring player in the opponent aphan mesana ko tenali than pachini ponopot puthot niliga chini kang tungela pehla football punon cricket punon asitin ka pathulong same munida phai ke do lasi la basketball ka pathulong mangke bangko amsi nang ponang litum than pachini exima basketball is team long ke bang krehini total players le hai ingela pen ke pathu long ke bang pho mute main 5 puju pu hai ingela pen nitum dak basketball ke pathu lo pute nang kachela substitute kachela ke nang ninga na chelar me football ke batai 7 mati kala basketball long ke nang li batai kon mata chelar dame mesana korte nangli tum than pachini ponopot puthot nangli tum phan karjupon thukang tum kela phela nangli tum bang please tame pathu bom lo basketball ke lasi nangli tum ko anang dengalong si pathu dun ik bom lo nangli tum radio karjuara da phan than pachini exima nili tum bang pli dame district ke represent tang lo pe nili dame
under 17 district ke hai tang lo Karbi Anglong kan 2022 aning kan bake nili tum nami Adungarai district da pathudam olo Nogang da dam lo Shillong hai da pathudam long lo lo dak di fulom da tournament do dak ta pathudun boy la pu club tournament si non ko ge pathudun boy lang pusi Nili Pathu chenge dak Karbi Anglong district means representative lo ladete Assam upon representative long lo ladete All India University labang mode national nili district ke Karbi Anglong means pathudun lo pachuneng silom Assam upon the represent lo aludun pusi kicheng sige nili Karbi Anglong district fan pathudun niglo 2022 lapen 2023 anikan laso pike nili Assam fan representative niglong lo 2023 anikan Meghalaya long Northeast Olympic dak do hai ladete nili East Zone pan pathudun long lo Goti University pen like USTM long matsi ke do tournament ke East Zone pen East Zone nili tum rank 4 ke bang don Goti University atim pen lase nili tum All India University pan qualified don niglo Haryana long si All India tournament ke do hodak si lase hodak ni tum pathudun niglo ke nili tum All India long rank 11 bang don niglo nili tum pudamet lo bute Karbi pen ke kom ulang basketball ahin long ke lase nili hen lo paprang si Karbi pen ke Misalnya nangli paprang dun tega pot lasi nangli ke inut Karbi akai pen ke ceng si abang pu basketball Kepathu dun abang iglo lasi non owe mi kitur mi owe mi pan nangli aning kaparung pon je pan koson than pachini pon ing tunglo nangli than pachini pon igjima non nili dak Karbi Anglong long basketball ke chihung bom lo grow bom lo henon ke non owe kimi tumta architect men Charlie dun bom lo senior men Charlie dun bom lo nili tum kaita dak difu mate dak nihang basketball club nihang akor long sini ni tum earning sama por out sini tum dam pen pathum dam la pen non ovi kimi youth tum pan lan se paching thurji pulute ni tum camp pado basketball camp pado ponsi kimi ji ni tum dak basketball camp ta pado ponwer la si ko mama ninghang sitame wang itame ni tum camp ta pado ponbom la si courting je tum ta mama ning ke hang tum pusitame wang tame nihang basketball club lo puthot nalitung phan karju panthu kang tung ke lo pelo anutin Kepathu bang phu anutina players same Kepathu ke ni hang pick lasi ahut pen ke Kepathu ing to nang kok pitita do lasi halabang so bang phu phanalitum kopi than pachini ing tung lan than pachini igjima basketball khela ke physically demanding one a court bang bo ta hai as compared to football a field hai bon si tami physically demanding ke kat ke chonang noni si example lang pipon ji pulo tangte score eta phisi tami just a met pen si defense long nang che kat nang kok celebration bojat ka velo la pen mentality tough onang ji basketball ke pathu ke athema will power mate inning cha kong thi pick nang shot la pen non just a met basketball ke pathu pen India lo Karbi Anglong lo Kepathu kangton atum tami ongdung son thek pon longing lo Kepathu kangton akaron bang ke lapuhan lo lasi basketball Kepathu players atum ejak tumi kangton ason thek pon longing lo kangton abang ke chengsi ke injuries pusin nilipudamik po injury prone akhela bang injury prone mate ankle lo knee lo ekeng phu ekeng ti lahai injury prone la pen second bang ke basketball players atum Kepathu apor bang jumik athema physically demanding on nili ke chengta puponik lo la pen third bang ke our side nili puponing tung ke Karbi Anglong long sitami difu along nili jaseme jong ponik po difu long sitami court ke hinivet ke do isi ke kasa long lo la pen isi ke private court la bang ke nihang basketball club lasi court tame kadure la haya joineta lo la pen scope bang landu o elang nona son railways atum tami isi basketball team do la pen kapre ka department na tum tai basketball team do railways lo la pen SBI la pen army tum tami basketball team do la bon si tami hala so basketball team long join dam ji pulo tangte a criteria do kok a criteria bang ke la puhen lo alang litum national level an lidunang ji la pen national long medal hai dunang ji kali pulo tangte kapre ka scope masia velo pusini pudamik po non ja semet ke la pen a kapre jong si klempon ingtung bode klempon mi la bang ke jongsi nona son national level an pathu dun lo putang de coaching hai pi me basketball club ingpu me lai pen dami avar sai bangke long ik pon po lai avar sai jongsi dolo pulo tangte Kepathu kang ton atum tame ako Kepathu pangcheng pon thulong po Misalnya nanglitum than pachini pon pot puthot karju panthu kang tung la bela korte nanglitum Karbi Anglong pharman pen mate nanglitum mithang club ahin pen sitame pathu dun bomlo lasi Karbi Anglong mate ilitum along rialong kumarabang phu atum si
basketball Kepathu hin kelang ponik lo nang litum than pachini igjim non di fulong ke club duita sido Cataclysm Raptors pu pen Nihang Basketball Club pu Nihang Basketball owner amen ke Chesong Kro hello head nailo pen Cataclysm Raptors head ke owner plote comrade lek thep lo amen ke la tum si ingthur ponik lo la hai basketball club di fulong la tum si hai tournament organize friendly match la hai organize atum la di fuang bong di fu mane di fu that kali la Karbi Anglong pute east pen west Karbi Anglong la tum march friendly match padobam no east pen west la tum pen itum financial pen la hai support infrastructure la hai development long pigan lo la nitum kasa la Karbi Anglong Sports Association nat pen ta hedi nitum support long pigan lo nitum kasa secretary ke Pankaj Teron puamen alang ta nitum phan mane nang help pick anan lo and ke infrastructure development plot nitum phan la hai basketball court nang kimpilo empen la hai nang assistance plot la hai Kepathu jia phan la hai shoes jersey empen ball la hai ta nang provide pick an lo empen Dr. Tuliram Ronghang alang ta mane nang help pigan lo alang ta non recently indoor basketball court kimpilo la so journey mane nitum ta mane exposure long pigan lo mane kaprek a team akehelo penta kaprek state penta dak bang lo ben la infrastructure do opatsi nitum ta mane Karbi Anglong team ta nitum player ta individual level long ke nitum ta mane develop pigan lo kaprek team bang lo te nitum hai theklong long mat skills la hai Charlie Dun mane experience la hai Arjudun la hai lo la si Dr. Tuliram Ronghang phada chorop pon lo Dorbar lo nang litum than pachini ponopot si puthot ka jipon thukang tungkela phela nang litum basketball Kepathu pen akemang kopipi dolo nang litum than pachini ponjima nili tum nona mat ke dak Karbi Anglong ke exposure bang nang pi hilang nili tum ta pathun bom la hong pusitame pachita oni dak difu bote dak difu local players tum pusitame non gohati tame Shillong pusitame tournaments hai long ta pathun bom lo non amat ke nasi akemi coach hong pen hang sonte landu se mi tuji aso improve tuji nitum youth pusame ba imethang mata seniors tuma phanta nasi akemi coach hai wan bomlo game hai da pado bomlo pusonte landu se chingthuri kalang so khela majong nang li pula coach abang ke hong pen wanang ji pula se hong pen wan we pen lang la puma ili tuma long ri long ke hong pen ke wan dolo anse tame ili tuma tha teng ke manne apor bang nang khum he giti ke do bang coach ni tuma na than he coach hong pen na coach bang lo pus tame 10 days 15 days phanan jot si coach tumta ke do asi apor lan to senang pi sonte lan to se mithui pen la pen kem saita lan to se aru dote lan to se mithupo tangte la kem bang nang litum ko dak si kapado pon nang li than pachini igjim nilitum dak kasalong mata kem bipon lo lapen nihang long matitame kem ta bipon kem ki bipon bang nang litum ko sopor si ki bipon pon nang li than pachini igjim nilitum summer gorom din bole lasut si kem ki bisi kyang o mesana mopenta ilitum basketball Kepathu lam ke je than pon ulotema lasila basketball Kepathu aklam ke ko anajam thenang jinalitum than pachini igjim basketball Kepathu aklam a length abangke 94 feet mate 28 meters lapen a width abangke 50 feet mate 15 meters laswarlo free throw line labangke 15 feet lapen 3-point line labangke 23 feet tangtela basketball Kepathu long ke ajon ki ding ki thi lapuson kelang ta doma mate anotina bang phu mate abang pis tame pathudun onlona litum than pachini ponjima ajon ki ding mate ajon ki thi puge langle bonsitame ajon ki dinga players tumbangke asapsu ajon ki dinga players tumbangke I advantage do athema ke chon kang tui ajon ki dinga players tumbangke advantage do bharat along mate India along national player tum ajon ke average ke 6.2 mate 6.3 la solom se do la pen kon ma ajon ki ding lan lo advantage ke long po ajon ki thi tum tame pathu long bon se tame ajon ki thi tum phan ke a speed la pen a court vision la pen a game mentality halang to mentality bang tang onang po la pen shooting la hai bang me onang po la an si ajon ki thia players tum ke recognition long po isi theta na stage long anta security nang tum phan anutina bang phu phan same nang tum bang pli phan same choro parlo nang tum
apor chipi pen ladak akaswani dipho hin pen akacho pha pen dak nang litum wang pen basketball poson si kapat thunang jima pu aron atang stame nang litum than pachini pon thekapot lasi nang litum bang pli phan stame nang litum prang Kepathu la anso se Kepathu dun thek je phan same nang litum phan hirjume na hang pila lasi nang litum bang pli phan same akaswani dipho hin pen kachoro pajir ponigla nilitum bang pli a pharman nili ningjek po dak akaswani dipu nilitum phan dak nangcho pha pona pot nili suri kardom pajeriklo lapen anso se basketball la hin kaching thurji phansi nilitum tame bori ponik bomlo kardom lasi pini basketball la phuthak kaching ki chethan pon Ajaimek ke laponsi kangton iklo kardom